بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 422-нчи гьадис. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан Аллагьу Тааланы рагьмусуну гьакъындан. Нечик уллудур Аллагьу Тааланы гечмеклиги. Ай, шончакъы да гечеген Аллагьы бар тура туруп, адам шо вакътиде адашып гетип къалса, талайсыз болмай не болажакъ дагъы? فيما يحكي عن ربه, Аллагьу Тааладан гьикаят этип айта. Бугъар айта гьадисул къудуси деп. Ай, сёзлери Пайхаммардан, маънасы Аллагьу Тааладан. А Къуран аятлары буса, сёзлери де Аллагьу Тааладан, маънасы да Аллагьу Тааладан. تبارك وتعالى. قال: أذنب عبد ذنبا. Мени къулум бир гюнагь этди, дей. Ким айта? Аллагьу Таала. فقال, айтма да айтды: اللهم اغفر لي ذنبي. Аллагьым, геч мени гюнагьымдан, деп. فقال الله تبارك وتعالى, къайтып Аллагьу Таала айта: أذنب عبدي ذنبا. Мени къулум гюнагь этди бирдагъы. فعلم, билме де билди, أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب. Билди, оьзюню еси бар, гюнагьланы гечеген, ويأخذ بالذنب, гюнагьны алма да алагъан. ثم عاد فأذنب. Сонг къайтып бирдагъы гюнагь этди. فقال, о къул айтды: أي رب, есим Аллагь, اغفر لي ذنبي, геч мени гюнагьымдан, деп. فقال تبارك وتعالى, къайтып Аллагьу Таала айта: أذنب عبدي ذنبا. Къулум мени гюнагь этди, дей. Эй, кёпоягъылы, огъураш деп айтмай. Къайтып къулум, мени къулум гюнагь этди, дей. فعلم أن له ربا يغفر الذنب. Къайтарып билди, оьзюню еси бар Аллагьы, гюнагьны гечеген. Къайтарып шу гюнагь булан о гюнагьны алагъан. ثم عاد فأذنب. Къайтып, уьч керен, гёресен, гюнагь эте тура, къайтып гюнагь этди. فقال, къайтып айта: يا رب, أي رب, اغفر لي ذنبي, геч мени гюнагьларымдан, деп. فقال تبارك وتعالى, къайтып Аллагьу Таала айта, ялкъмай сенден, не къалдынг дагъы деп айтмай. أذنب عبدي, гюнагь этди мени къулум, деп, оьзюгер байлавлу айта. Къайтып гюнагь этди. فعلم أن له ربا. Билди чи дагъы оьзюню гечеген Аллагьы бар экенин. يغفر الذنب ويأخذ بالذنب. قد غفرت لعبدي, дей. Мен гечдим шу къулумдан. فليفعل ما شاء. Сюйгенин этсин, дей. Субгьаналлагь, гьали сюйгенин этсин дегенде, о гюнагьлар этип турсун деген зат тюгюл. Ай, нечакъы гюнагьлар этсе де, шулай гьалы бар буса, ай, Аллагьу Таала гечегенин билип, оьзю де тавба этип, къайтып тура буса, мен де гечип тураман шону, дей. Айтабыз чы, адам оьлмей туруп, жан тамакъгъа тыгъылмай туруп, насип болуп тавба этсе, Аллагьу Таала гече. Амма хапарсыздан авария болуп оьлсе, шо талайсыз кюйде, тавба этмеген кюйде оьлюп къалса, Аллагь сакъласын. Англама тарыкъ маъналар бар. Гьали о къулум билди, о къулум билди, гюнагьланы гечеген Аллагьы бар, сюйсе азап да береген, сюйсе азап да береген. Тюгюлмю? Шондан англашыла бизге, Аллагьу Таала азап берип къоюп да бола. Къайда гарантия сени тавбангны Аллагь къабул этди деп? Сен эсинг, сен юрекден гьар этгенде гюнагьны, юрекден тавба этмесенг, о тавбанг тавбагъа саналмай чы. Бу къайтып-къайтып гюнагьгъа тюше деген заманда, адам гертиден гёзьяш тёкдю, гьёкюндю, бирдагъы шо иш ерине етишген заманда зайып болуп, осал болуп къалды. Но огъар айтыла. Амма адам гюнагьны этип, тили булан астагъфируллагь, астагъфируллагь, тоба, астагъфируллагь деген булан, о да айта, тили булан айтагъан, юрекден айтмагъан адам Аллагьны бир пешемеге, мысгъыллагъанда йимик дей. Гьали гьатта сени бетинге де бирев шолай деп айтса, оьзю яман затны эте туруп, сагъа геч деп айтса, о гьёкюнмекни аламаты тюгюл чю. О ерин англама тарыкъ. Юрегинде ёкъ буса тавба этмеклик, о тавбагъа саналмай. Гьали мен иче тураман гьаракъы, Аллагь гёрсетмесин, бу ерде жыйында. Ола гелеген жыйында болса, дагъы да ичемен деп ниетим болса, астагъфируллагь, ичип къойдум дагъы деген булан, о тавба тюгюл. Мен дагъы, Аллагь буюрса, ичмесмен деген зат болма тарыкъ юрегингде. Гёрдюнгмю? Булай затлар булан алдана алма ярамай. Къара, Къуртубини сёзюн эсгерип къояйыкъ, о дагъы да яхшы. Шу гьадис озокъда тюзете, Аллагьдан гечмекни тилемек уллу зат, ай, гечдирип, тайдырып тура. Амма деп айта, амма тавба деп айтагъан зат, маънасы шону юрегинге токъташып, тилинге байлавлу болуп, даимчилик этмесмен, дагъы этмесмен деген зат болма тарыкъ. Дагъы да ону булан бирче пашман болма тарыкъсан. Я сен пашман болмай, иржайма да иржайып, товба, астагъфируллагь деп, алып бирдагъы стакан ичсенг, ай, гечеген Аллагь деп бирдагъы стакан ичсенг, о Аллагьны бирден-бир ачувун аласан сен. Авзунг къысып сама тур. Ябып сама тур авзунгну, сёйлемей. О вакъти астагъфируллагь тюгюл о. «خياركم كل مفتن تواب» деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сизин яхшыларыгъыз гьар питнагъа тюшген заманда тавваб, Аллагьгъа къайта. Я Аллагь, мени гючюм ёкъ дагъы, муна къайтарып гетип къалдым мен. Мен сюймей эдим, Есим Аллагь. Намазда тилеймен, Аллагьым, мени гюнагьдан сакъла деп. Гече туруп тилеймен, Аллагьым, гюнагьдан сакъла деп. Амма иш ерине етишген заманда гетип къаламан къайтып». О англата сени тавбанг герти экенин, сен Аллагьдан тилемеклигинг, пашман болмакълыгъынг. «لا من قال استغفر الله بلسانه وقلبه مصر على تلك المعصية». Амма, деп айта, ким тили булан айтса геч деп Аллагьдан, тилесе геч деп, ва юреги буса шо гюнагьны дагъы да этме сюе туруп, «فهذا الذي», шо адам, «استغفاره يحتاج», шо астагъфируллагь деп шо гьалда, шо кюйде айтгъан саялы бирдагъы астагъфируллагь деп айтма тарыкъ Аллагьгъа. Аллагьым, мен сенден шолай эдепсиз кюйде геч деп тилеген саялы, Аллагьым, шо тилегенимден де геч мени деп янгыдан тавба этме тарыкъ. Гёрдюнгмю, нечик герти тавба? Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, шолай герти тавбаны насип этсин, я Аллагь. والحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.